Селям алейкум, балачахлар! Хош келдіңіз бізім каналымызға, әлі қызым? Шынды бақыңыз, балачахлар, бабамыз бізе бөлі мердвен япты. Бе біз пек мерақ еттік, шынстейміз анда чықмақ. Ама біз чықачамыз бөлі сырайнен, яша көре, әлі қызым? Ким ән бүйік чықачақ, ән бүйік че, ким ән күчік че, о, бір мердвен адебет, әлі дұрачақ. Он үшін, ким ән бүйік бізде, қана сөйлеміз? Севдат ата. Қана Севдат ата, қай шешіндайсың? 15 жасында, қана құчырып сай бізе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Машалла. Қана Севдат атадан соң кім? Сервин аға. Қай жасындайсың, Сервин? 10 жасындайсың. Қана бақайық нас. Маша, демірлері яқын жаң, сырайнен бөлі көзелтіп. Сон кім? Сен? Қай жасындайсың, Назы? Енден сай. Еді, тұр ерінде демірлерінің янында. Тұтылыңыз яқшы, ені кім? Сафия жек, қай жасындайсың? Алты. Қана сай бақайық алты жасындайсың. Бір, екі, үш, дөрт. Беш, ал, беш, алты, Герихан еріне тұр. Герихан тұш дебе? Тұш дебе, сен дәң алты дегілсін. Яқынжа абы демірлері тұтылыңыз демірлерден. Софиечік тәуле тұрсын? Софиечік тұтыл демірінден. Герихан кер, сон кім? Хатиже, қат ешінді? Беш ешінді. Қана сай? Беш, қана әні сен әлмаз, қат ешінді айсын? Үш, қана тез. Бір, екі, үш, Машала, Егерихан қат ешінді? Түшмесін, түшмесін, тоқтыт. А, түшсін, түшсін, доғыры. Екі олачақ, даны олмады, бір е тұр сен, яшы? Сен даны олмады, бір ешіна олмады. Бағыңыз, балачықлар, бұл сізе қатыр ақ олачақ епіңіз. Бағыңыз, нашылар бізіл тұрдылар, сырайнен әрсәлі қызым. Бұшынде арзы алан балары бе бізім кілер жүрсеңілі қызым. Шыне не әпәчамыз? Сіз башылай әпіңіз үлі сырайын тұрдыңыз. Сізінге фото ресімінізі ге көлі чықарма. Тоқтаңыз кеші чықарай. Йоқ, айынды білесі сен әпәчамыз. Юрыңыз тепе чықай бақақ не көріне анда тепеден. Қана юрыңыз. Яваш кемсе бір-бірін өйтемей. Шын біз сізе көстері жеміз. Бізім мердвенлерден нелер көреміз біз өлі қызым? Анда қапалы, біз оңда бақычамыз насын нелер? Бір-бірін өйтемейін сама, яқшы? Әлмазжық чүйжік тұтылсын демірлерден, әлмазжық. Тұтыл қызым, шын тұтыл. Яба, бір-бірін өйтемейін, яқшы? Қана не көріне бұнда бақайық? Агарот. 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 Бұ бізім. Бұнда ек тақмады. Арбаба бұнда ек. Қана бақыңыз бұл бізім аз бағы. Қана бақыңыз. Бұне ұқ. Бұдас юксе? А, көресіз қойла. Бір-бірін өзеттеріңіз. Тауқлар. Аранларды тауқлар. Қойла. Бела. Тобан, юзум, юзумлюк бізім анда. Бек. Мұна бөйлі көрінерсі. Кита. Енді біз бұндан бұтын қырымы көре жеміз. Сынадыңыз бала чықар? Кита. Дер ана. Шын кіте жеміз. Кита. Не олды қызым, бізім видеомыз бітті? Бізім. Сағылы қашайық бала чықларнен? Бізім видео бақам. Біз үшін жоқ сағылыңыз. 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 Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керекмей. Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.